Todos vienen aquí a Bayo. Tremendo, tremendo. La Cruz Vista ya de en cada categoría está por lo menos un 20 votos para registrar. Y ese es uno de comprender ahora que ya está un party de uno que tiene votos que bien registrado de viernes. Y para dar un realce también a voto miniatura de actividad de Aruba International Regata. Manejo para Vista, voto miniatura es un parte de historia. Seguro para Rancho es una historia. Ancra, si nos va que con nuestra trata de conservar historia y cultura de rancho y de cual el boto miniatura es un factor muy importante. Mirando la trayectoria que el boto miniatura tiene en cabo en el barrio, que está en 1900 que nos visto, son 1920 nos hay un portrait camino que muestra el boto miniatura acaba. Y así ahí nos sabe que tiene mucha información, mucha historia, random de boto miniatura en el WAF y en la playa que nos está aquí mirando ya, un tremendo visto que tiene. Se considera que Aba es un material ya intangible, si no es para que sí, es que vendí que es un obra de man y un obra de man que no ahora traspasar. Entonces, es que nuestra red está para nos para traspasar lo máximo que está posible de no ser un tique más grande que está trabajando y voto ainda, para ser una generación más nueva sin traje voto. No solamente como para correr voto, o capitán de voto, pero traje voto. Entonces, es un parte muy importante y nos hope atención para el parte ahí también. Começar com um par de amigos, né? Em casa, ideia coisa aqui, trajando noite, madrugada, para vir com o boto. E mas gostei coisa, mas se tem hora aqui, me está contente. Eu tenho uma como assim, de outra ainda, caminho me por até hora aqui, me está. Senti-me roupa e orgulhoso que qualquer me está queda, já vou aqui para sempre. É último dois dias que me mira pouco jovem que está vindo, me está contente com não, me quer mais jovem, 30 de coisa aqui, pessoal. É coisa que um. Tradición es una diversión para nuestro pueblo arubiano. Porto aquí, esta mes cosa, y se vota mucho, porque hay un coijunga, o tiene coijunga, porque pasa un rato contento con él. Y saca una diversión para grande y chiquito. Es un dulce hobby, esto da un smack, vos mismo trajo por boto, vos mismo trajo por design, entonces vos competís con. Mas nem conta rua, nós conosco, nós estamos em Boneiro, nós estamos em Corsol, nós estamos em diferente outra corredora, não? Então, já, nós estamos com essa ideia, não? Desde os dois, eu me gosto desse parque, mas eu vim mesmo. Vim mesmo a trazer, vim mesmo a trazer bota, entre nós conosco, um ajuda o outro, nós também a trazer as botas, não? Nós também a trazer o design, com nossa ferro, franque, color, design, nós também usa, tudo isso, não? Me espera, já, no futuro, que a juventude também pode join esse parque, não? É um esporte que está aqui, está para firmar o caminho. Mas é quase todo dia domingo, nós estamos treinando aqui em Bauran. E por isso, cada luna, atualmente, nós estamos correndo para a punta. Não? Eu estou filho, nós estamos em carreira.